¡Ay! Falta que va a pedir a su sitio. Sí, señor. Sí, señor. Módulo añadido. Venga. Voy pasando pinas. Vamos a encontrar otra fórmula. Fórmula esa. Toma. Esa no representa ningún problema. Yo me subí por encima. Sí, señor. Sí, señor. Sí, señor. Una machine. Esto es una machine gun. Vamos. Pinas. Ahí está. Ahí está. ¡Ey! Sí, señor. ¿Cómo le pasamos las esquinas? Muy bien, muy bien. Perfecto. Se siente, la puerta está cerrada. El mapa inteligente no tiene esa muralla. Te toca dar otro paseo. Vamos, ahí viene peligro. Hay peligro. Sí lo sabe. ¿Quién sí lo sabe? Aguanta la alfombra de mierda. Sí, señor. Sí, señor. ¿Se fue el patino? Sí, señor, porque entonces la alfombra y tú tenés una pica de muerte. Radio. Ya has hecho trabajo, pero la puerta está cerrada, que hay que darle. Que ha venido tu hermano. Afía suelos y como hay arena de los gatos, lo pinta todo. Vamos. Novedad. ¿Tienes que ir para allá? Muy bien. Buena pausa.